Да, сверху почему? Вот, а если мы сверху сфоткаем, получается, что пропорции изменяются, у нас ноги короткие получаются, а голова становится только больше. Эгра каргуртысь сӧсыр пиналъёслэн анайёссы туспуктонын дышетско. Куд палась тыл усьтыны кулэ, кызьы фотоаппаратэз яке телефонэз возёно, усто кадр мед пӧрмоз шуыса, ваньзэ валэкто «Дети и мы. Точка родителя» инклюзив ӵектосысь туспуктонъя модульын. Мынам сыӵе аслам йырам целе сётыны тодон-валанъёсты, кудъёсыз не проект ради проекта, шуом, а мед соос зэмзэ но быгатозы со тодон-валанъёсты кутыны зэмос улонын. Кин тодэ, куд-ог анай-атайёс кутскозы басьтыны зэмос заказъёс. «Дети и мы. Точка родителя» инклюзив ӵектосын вить модульёс луозы. Анай-атайёс туспуктэмен сяна, СММ ужен тодматскозы, горд сюйлэсь тунсыко киужъёс лэсьтозы, асьсэды этномодаен эскерозы, нылпиоссылы дӥсь вурыны дышетскозы. Та ӧръёс юнме малпамын ӧй вал, сое асьсэос анай-атайёс ӵектӥзы. Вот у меня девочка ходит в памперсах, и нам очень сложно купить штанишки и вообще одежду. И вот когда ты сошьёшь сам по своему ребёнку специально, индивидуально, мне кажется, это вообще шикарно, красиво и модно, и не как у всех. «Дети и мы» инклюзив ӵектос ар талэсь азьло нылпиослы шуыса ужаны кутскиз. Проект быдэс ёросысь сӧсыр пиналъёсын семьяосты огазеяз. Нылпиос горд сюен ужазы, театр но суредан студиосын асьсэды эскеризы. Мылкыдзэс туж аспӧртэм шумовой оркестрын усьтӥзы. Но ӵапак та ӵектосын мукетыз бадӟым кулэяськон шараяськиз. Валан пыриз, что анай-атайёслы урод ке, соос ми доры занятиосты, нылпиостэс уг вае. То есть соослы тоже кулэ кыӵе ке но психологическая реабилитация. Пусйымон, Эграын вордӥськем ӵектос быдэс Россилы одӥг гинэ. Каръёсын сӧсыр пиналъёсын но соослэн семьяосынызы ужасьёс вань, нош гуртъёсын ӧвӧл. Татын уго трослы секытгес та ужез радъяны. Ми нырысетӥ проект, кудӥз пыртӥз словосочетание вообще Россиын, нимаське «сельская инклюзия». И ми валаськом, что ми шоры учке, во-первых, Удмуртия, ми лупа улын. Малы ке шуоно, именно методика сыӵе, да, вообще практика сыӵе ӧвӧл. Именно городъёсын мар ке но, может, даже вань ке, именно асьме сельской местностьын сыӵе ӧвӧл проектъёс. Та нуналэ Эгра каргуртын кыкез но ӵектосъёс ужало. Ужалозы азьланяз но. Уго ӵектос кемалась ини проект кагазъёс вылысь огшоры улонэ выжиз. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Чёрное впитывает. Здесь вот белое как отражатель работает, и у нас освещается его лицо.